Antakarana, chapitre 3, 3.5, Noctilicus, qui luit pendant la nuit. Ici et ici tes sens ne sont plus les tiens, mais des liens n'ayant ni perdu ni trouvé le sens. Tes pensées ne sont plus les tiennes, mais gangrènes, germes à l'essor mandragore, semences du pendu, errance du pendule. L'horlogerie intérieure parfaite. Tes mains où le Nil de ton destin en soi par soi s'écoule, fait l'errance de ta félouque usée. Ton âme, tes pieds, tes pieds, coupe-toi le gros orteil, trop gras, trop gros. L'orteil tempête et t'empêche de marcher et de danser, à l'aise, avec aisance et raffinement, en l'antre néant, l'encre invisible du commencement de toute chose vivante, à l'intérieur d'un monde visible si audacieusement sibyllin, en l'intérieur de toi-même, l'irréductible soi où les dieux lumineux et en chaque être vibrant sommeillent. Réveille-les afin qu'ils t'éveillent à la vie. Réveille-les afin qu'ils t'éloignent de la mort. Quand de fait celui qui ne veut pas pour quelque chose de plus grand que lui, meurt pour un rien au moins aussi petit que lui. Ton œil redresse son assise, son écoute intuitive perçante, et il percevra jusqu'au secret d'après l'horizon visible. Apprends le visualiser, le visualisable. Apprends-lui l'immuable de toute vision. Apprends-lui la pénétration et non la projection. Apprends-lui l'interpénétration et non l'ouverture naïve et dangereuse pour soi. Le transfert incessant des guerriers de l'ombre d'en face, mais je tourne la page, qui se tiennent hélas toujours de profil, en ligne basse à lance accentuante. Apprends l'Ujja, le troisième œil. L'œil de la connaissance qui réduit tout jugement, tout préjugé en cendres, qui brise, brûle tous les obstacles, toutes les frontières, toutes les limites. L'Ujja, l'iris central, l'iris centré, l'œil protecteur de l'âme de la guerrière, de la main chasseresse d'impérissable, d'inaliénable. Quand refuser l'infini, c'est invariablement et pour toute fin sanglante, saillante, se perdre dans l'indéfini consciencieux. Sac sans tuant. Conscience par essence résonante, de sens et de avec et de scientia, connaissance. Tes jambes, nées d'un seul membre fendu, l'antique nageoire, ne fonctionne qu'en une harmonie rythmique stable, tant dans son mouvement que dans son immobilité, son inertie. Apprends-leur la danse à l'heure de la mine. Apprends-leur la mine aux l'heure de l'attitude. Apprends-leur la masse en l'heure des grimaces. Apprends-leur le svelte, le lest, à cette heure où la lèpre, la peste est partout. Et où tel un fou, tu ne penses qu'à remuer, bouger en nommant cela danse, aisée, aérée, grâce. Mais l'ignorance vaniteuse d'un être, d'une pensée, rend celui-ci ou celle-là effectivement vaine et simple et telle, effective. Pour soi, les siens, l'univers tout entier, notre foyer à tous et chacun, certes. Ton front, apprends-lui le recul, la respiration, l'ouverture totale aux forces cosmiques seules. La masse des flux invisibles qui nous entourent est qu'une primordiale ignorance à seule fin de rationalisme outrancier, de classification inutile nomma vide. Mais le vide est plein de vie. Désapprends-lui les rides que Shaitan, l'incompréhension compulsive, t'habite. Compréhension impulsive, pression implosive ou explosive, pulsion destructrice, massive, qu'une non-vigilance seule, diligente avec soin et par suite, remords et chagrin, en tous et chacun. Car sache, pâle victime, pâle vitrine, qu'autodestruction n'est qu'un pléonasme ophidian, une délicate attention verbale de l'ordre du sémantique ascète, un raffinement obscur à toute fin de perpétuation, de transmission nuisible. Ton ventre, ton estomac, ton centre volonté, ipséité de ta forme lumineuse, de ta face rieuse, nid de l'ulcère et de la tombe, terrier du sincère et de sa sonde.
la honte, où la horde de tous tes mensonges s'écrase. Vide-le, épure-le, nettoie-le de ta consommation irréfléchie, tes commentaires toujours ennemis de l'autre. Emplis-le d'eau, emplis-le d'ombre, de légumes et de chair d'ombre. Laisse le sang à sa place, en tes veines. Laisse le porc paillard et fier assis, en les siennes. Laisse les reines courir et les faux rois médire de l'évidence. Fais que l'assassin stérile ne te soit plus utile. Fais que la tomate rouge, pour lui, soit une gouge affûtée, effilée, dans le sens du sens parfait, propre de toute illégitimité troublante. Ne te fais pas le frère du boucher rieur et de l'économie, sa sœur. Fais qu'il t'ait en honneur, et par suite dépose les armes. Fais que leur lame, leur bonhomie débonnaire, leur air stupide ne les nourrissent plus. Fais-en un peu plus, mange un peu moins de sang. Ici et ici, tout ce que l'être vibrant mange le mangera. Appétit et désir sont de ceux-là, qui ne nourrissent qu'eux-mêmes et te laissent blême, faible et désarmé, lorsque par accident dans ta rue, dans ton foyer, l'hiver sans nom, la mort, devant toi vient lascivement et si paisiblement se hisser. Laisse ce vice qu'est la facilité. Ne la fuis pas, elle court plus vite que toi, vains-la, ici et maintenant. Tes mots, désunis-les en toi, réunis-les en soi, par les trois forces primordiales, l'unicité solaire, l'élévation héliaque, constance et garante de notre soi trinaire, assurance que la maîtrise, la délivrance, par la position terrestre, le positionnement solaire de ton être vibrant viendra. L'accouplement lunaire, la sélénique alliance dès lors possible sera à son tour. Incline-toi en l'éternelle union de la force vitale, de la force psychique et du feu spirituel. La force vitale du corps invoque la motivation victorieuse, l'action mais aussi l'orgueil, la concupiscence. L'énergie psychique de l'esprit invoque l'analyse, la synthèse, mais aussi la spéculation conflictuelle, la mort. Le feu spirituel de la conscience invoque la compréhension suprême et instantanée, force véritable, puissante, irréductible. Ce feu sacré solutionne tout ce qu'il y a même où il n'y a pas. Allégeance aux pieds sur le socle de l'autel de l'évidence. Ton toit germinal, qu'un soi médiéval abscon, dédié, fait tourner, se retourner en rond, sans orbitre ni titre naturel légitime. Mais méfie-toi, mage lascif, muse docile. Le culte solaire fait et fonde toujours l'ascendance politique potentielle et sacralisée d'un usurpateur sur soi. C'est sur cette harmonie sensitive retrouvée que tu pourras, devras, sauras percer, transpercer, puis saisir l'âme du cosmos elle-même, pour laisser abandonner l'hélios au simple mortel. Le principe des principes est le principe lui-même, dont le principe père n'est que l'instrument, l'accessoire, la conscience révélée protectrice qui a dû, doit, devra en permettre l'éternelle transformation, la perpétuation constante, la stabilité mutable, tranquille, la mer. Immanence en éveil, en mouvement que le principe père, dont l'action la plus efficace, la plus implacable a été et sera, non agir. Allégeance sans faille ni réserve en faire les forces naturelles révélées, en son écho visualisé, son écho formel, la conscience universelle. Ce soi n'a été, né et ne sera de fait propriété des seuls humains, mais de toutes les choses vivantes, de tous les êtres vibrants. La connaissance en sera l'épée, le cœur aigle son cheval, sa monture, le corps son rempart, invincible puisque multiple, croissant. La conscience universelle, comme son nom l'indique à bon escient, si somptueusement précis, certi, est la conscience de l'univers lui-même. L'univers n'est pas le seul humain. Le seul humain n'est pas l'univers. Que ce soit par le tank, le déluge ou le feu, lorsque la mort suit sur notre terre une route rectiligne délimitée, l'hiver sans nom ne trouve aucun animal vivace possédant en soi la force intuitive sous sa faux en mouvement, en vie. Seules les plantes, les arbres et les êtres vibrants les plus sensitifs, les plus délicats,
Maestria muette, dignement impérieux, inclineront ce jour-là leurs faces multiples dans le sens du vent, l'essence du temps à venir. Ta naïveté n'est servilité incurvée à toute heure du jour. Et si tu meurs la nuit, c'est que nul esprit ni nul cœur n'aime s'entendre voir, par ce miroir en mouvement qu'est le rêve, qu'il n'est que servilité béate, strate rieuse docile, assassin jovial, que le parfait silence des étoiles insupporte, tue. Que le silence de la nuit enveloppe, noircit, dont le silence est l'ennemi unique, l'adversaire parfait, le revers naturel saillant. Quand le mot n'est plus, la servilité face à ses grimaces, ses mimiques et bruitages structurels quotidiens ne détient plus aucun lien, aucun point de repère et tue, si l'occasion lui en est laissée ou fond, littéralement sur elle-même, s'efface. Comme désenvoûté, l'être vibrant alors s'effondre. Ta masse, ô guerrier, ô muse ferrée, rejoint le vide ambiant et meurt. Renouvellement. Je crois que